Rhowch groeso i Ysgol Gynradd Gymraeg Hamadrayad. Hamadrayad yw'r bathodus sydd ar ei siwmperi. Sias bod y plant yma byw yn dy gornel. O, lwcus! Dyma agos i'w technic west. A'r un yma? Wel, dyna yw'r bore bach neis yn siopa John Lewis. Ti'n iawn, Margaret. Methu aros i cael sit-down bach yn gwylio'r matinee yn y ganolfan. Ydy'r tocynnau dati fyna nawr. Odyn, yn fy handbag gyda'r mint imperial ffordd yn hanner amser. O, le braf yw'r bai. Wir. A'r un yma. Waw, sbia ni fyny yma. Dwi'n methu coelio'r peth. Wy, dwi wedi cael glas mint choc chip. Bechod nad oes cadwalod o'r rôl adran Bethesda wir. Mae pobl y bai'n ffodus iawn. Da ni'n gorfod mynd y holl ffordd i betws y coed, a phwy sy eisiau mynd i fanna, de? Edrychwch ar yr holl tourists yma. Yeah! Nawr te, mae gen i brosiect diddorol i rannu gyda chi. Dwi am i chi ysgrifennu cyflwyniad am ein milltir sgwar. Meddyliwch am yr holl bethau sydd gan ein hardal leol i'w gynnig. Cyflwyniad? Beth yw un o'r ein Mish? Ffordd o dynnu sylw at ein cymuned, yr hanes a'n ffordd o fyw, trwy dylygaid di. Wel, bydd hwnna'n hawdd i fi. Na i jyst gofyn i nain. Mae hi'n gwybod popeth. Cofiwch, mwyn i chi ddod i ddeall eich cymuned yn well, mae'n bwysig i chi ddeall o ble rydych chi wedi dod. Wel, es i ar y sgwter o Great Town. Diolch, Siôn, ond mae'n rhaid i chi edrych yn bellach yn ôl i'r gorffennol ac yn ehangach o lawer. Yn drafferthyn, mae pawb yn meddwl mae'r bai yw trip i Pizza Express neu taith sydyn ar yr aquabus. Yeah! Dydyn nhw ddim yn gofyn cyneru trwy llygau ni. Yeah! Wel, dyna le da i ddechrau. Rhaid i chi deithio, twrio i'r gorffennol. Teithio, twrio i'r gorffennol, mwyn deall ein presennol. Pwy, a beth, a sut, a pham, can bod ffeithiau o bob man. Slawedi, nid canolfan millenniumaidd y lle i fod, ond Clwb Casablanca yn Tiger Bay. Roedd fy hen fam hi yn canu mewn band jazz yno. Felly dyna pam fi mor dda am ganu. Oh, yeah! Daeth fy hen daid i o Jamaica ar y banana boat. Pam dociau Caerdydd oedd yr enwocaf yn y byd. Cwpa mewn cariad gyda fy hen nain ac aros yn Rhebiwt. Wel, ddim yn ffils y byddai'n gael bryd y bwyd, ond yn haffi mam yn Hyllies. Mae bwyd wedi bod yn bwysig iawn yn ein hunaniaeth yn Ganda, a mae pawb yng nghanol ei brownies. Wel, gwrandewch ar y stori i te. Ydych chi'n cofio gweld y lluniau o ysbyty Hamadrayad oedd ar safle'n ysgol ni? O ia? Wel, fe wnaeth fy hen yn cwrdd â'r colera a marw. Rydyn ni mor lwcus i
mor ddiddorol. Pobl o pob cor o'r byd yn dod i fyw mewn sy'n llawn am rhaid a chathro yn heb bywyd. Ieithoedd gwahanol. Traddodiadau gwahanol. Cerbydau gwahanol. Diwylliannau gwahanol. Bwydys gwahanol. Amlifin. Oes, mae'n llawer o ddathlu am eu cymuned, ond does pawb ddim yn gweld y byd trwy lygaid ei gilydd. Mae hanes y bai hefyd wedi bod yn un o wrthdaro. Yn Herfys Gybai, nôl yn 1919, a ddiwedd y rhylfi cyntaf, cael fy hen daid, ei lofruddio. Regal Baptist! Fatal Riot in Cardiff! Ddoi, mae hefyd yr 1919, dechreuodd anghyfod ar stryd tribute. Dyn nhw'n gwyn yn protestio yn erbyn dynion di a'i teuluoedd. Short fight on the streets of Tiger Bay! Llosgwyd tai a lodgings gan ganol dynistedd enfawr yn yr ardal. Police! Injured! Bu farw 3 dyn ac yn afod cannoedd mwy. Mae'r heddlu yn parhau i arestio. Regal Baptist! Papurau newydd yn glwyd! Celwyr! Hon, arglwydd! Baiau gan! Amddiffyn ein chantref! Amddiffyn ein teuluoedd! Tenfys! Heliau! Anhego! Anghyfiawnder! Pwy cymuned yn ddoi! Mae'n anodd ddychmygu sut oedd hi bosib ail adeiladu cymdeithas. Ar ôl hyn, Sut oedd modd i'r bobl yma adfer eu perthynas? Mae pobl tribute yn bobl wydyn. Bobl yn tynnu at ein gilydd. Cefnogi ein gilydd. Mewn udod a nerth. Fel Carnival Tribute, yn symbol o nerth o gymuned. Yr gwisgau lliwgar. Dawnswyr a dathlu! A'r gerddoriaeth! A'r Carnival! Edrych ar y byd trwy lygaid y gorffennol. Mae'n haws deall ein presennol. Mae'n bwysig edrych i'r gorffennol mwyn deall yn presennol. Y da a'r drwg. A dysgu'r gamgymeriadau gorffennol. Pobl sy'n creu cymuned, nid adeiladau clant. Rhaid dathlu'n gwahaniaethau a bod yn falch o'r hanes a'i cynadau. wrth edrych ar y byd trwy lygaid ein gilydd, gall yn ddod i ddeall y byd yn well. Wrth chwilio am hanesion ein hyn-deidiau, a phrofi'r hanes yr oen llygaid